Tere tulemast Välis-Simedemaale. Ilus lila. Flamingo呀。 Flamingo那啥呀？嗯。啊，我当天气的。天气，当天气。 20 senti, et raha tuleks siis. Noh, treelis mingi istugi siin. Õhtusöök on valmis. Lilla maja. Ha? Mis see kirjutatud on? Mis oleks üks park ilma lilla majata? Tavaline park. See ei ole uust, see ei saa, ma arvan, minna. See on lihtsalt tehtud, see on päris, et ei ole. No vaata, see ei saa. Ei saa. Nii, nüüd on Välis-Simedemaal võlupark siin. See on ka roosa puu. Punane puu oli ka siin. Valge enne. Roosa puu, punane puu, valge puu. Tigu, kollane peal. Roosa. Roosal tikul on taga, vaata, roosa lima. Ja kollasel tikul on kollane lima taga veel. Sinine on ka veel, jah? Sinine tiku, sinise limaga. Seenekesed on seal mingi. Siin tuvita mansepad puud, või? Aga mine, lähme. Vaad, siin mingi lennuk on, jah? Mis siin on? Lennuki reeglid. No juhi seda saad juhtida seda lennuki. Vaata, mis siis juhtub seal. Tiivad hakkasid seal. Tõmba uuesti. Tesu. Tesu. Käsi lihtsalt kõrvale. Nem, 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 mis õhtusöögiks on? Seenäke on õhtusöögiks. Mine, mine!
siin on viis valget jänest. Välis jooksis uudishimulikult valgele külgele järele kukkus auku, kus eneseid oli juba viis. Viis head sõpra on alati parem kui üks. Oi, see on nii roosa. Ei näe pallitärvilised punased või? Ja, värvilised heinapallid. Valge, punane, kollane. Aa, lilla on ka seal kaugele. Küll on ikka palju vaeva nähtud siin. Lillad istutatud igat värvi niimoodi. Ja. Väga ilus. Mis siia on mingi võlupeegel või? Ei ole. See on kõva pidu käinud. What? Mingi söök on siin. Ämblikud on siin, vaata. Küsimus on see, kuidas siin. Mis siin kapis on? Iga naeksed nõud. Maalid. Vanad pildid lossistest. Mis siin oli? Kus sinna sai, ma ei tea. Lähme siit külesse siis veel. No, mine ettevaatlikult siis. Mis siin on? Ne istu sinna tooli peale. Ne istu Larenga. Vaata, kui ilus see lagi on. Mine istu sinna ka. Mida? Ei, kokku, mida sa seletad? Mis siin on siis? Mingid aafid on siin. Igal pool on ilusad lüstrid vaata laes. No nii, viimane. Sinine. No rohkem üles ei saa. See ongi viimane korrus. See on sinu tähti ja märk või? Lossimakett on siin. Taage pära lossimakett. Ilus mööbel kõik vana aegne antiikne. Kepilmaad ja märk. Mis siin on? Mida hotellitoad on siin?
jälle mingid ilusad diivanid asjad. Siin on mingi terass, vaatame, kas seal. Teisu tahad tulla vaata, kui ilus terass on siin. Tule vaata. Vaata sinna lossi õuele. Ei jää. Okei, tere loss. Ilus loss. Alice imede näitus. Ma arvan küll, jah. Lähme sinna, jah. Nii ilusad, palju lilli. Ärme ei see ilusad. Väga kena. Super ilus aeg. Super ilus. Väga kena. Väga palju vaeva nähtud. Mis suur pea kuju see on. Nii, siin on mingid maalid. Kohtumine küülikuga. Joo mind. Tark väike Alice ei hakanud vedelikku jooma enne, kui veendus, kas seal sees on mürk või mitte. Jook oli väga mõnus kirsi joogi maitsega. Mis imelik tunne hüüdis ta ja hakkas kahanema. Kahanemisjook, vaata, võttis kahanemisjooki. Nocho bebe. Nocho bebe. Nagu mingi labürint siin vaata. Ti jooksed või? No kõik või? No? Jääme vaatame, et ma lähen uppud ka veel üle. Ma lähen uppi jooksa. No mine jooksa vaatame, et ma lähen uppe. No. Ma olen ikka teisena. Aasta. Kohvik, Alice. Ole seal, vaata, siin ma tulen. Ole seal. Oota. No? Punase vaiva preili. Kuninganna. Siin maksavad söödid siis. Joogid.
Põlu on kuus, söök priskallis. Krabi sirap ja maarirengad. Okei. Okay. Jah. Siin saab siis süüa või? Nii, kuidas siis jäite rahule? Meeldis või? Soovitate tulla?